Muntina kangailut kanam mipite, tuni kho a hi, jan hi vela, ipao toh video kana sem honna chunga chu, comment hoilou tahtah, ahin bol jong aumin na. Hiche ho chu neokhat ken jong kaga hilchen got hintin. Hiche video ahin kibolna chu ajeh jong chu aum dehpon hijongle, kumbul lang ho a chun video kana sem khom ji honin, nivei ham chu video ana kisem khomin. Hiche jong chun kipah tah in, mi ngailut achang honin, nangho ngailutna achangin, kithopina, neo neo ihin peuvin, hiche ho chu ana kipe in, amani jong akipah in athanom honin na. Hiche jou kalse chu video kana sem khom kha hon tapon. Hiche jeh a chu ajinu ma ahung bei le. Hiche ajinu ahung bei jouva kona chu, imacha jong, ama toh jong video sem khomna jong ana um kha talou. Ajinu thi lang jong ahelou jong i um maithei u. Hiche jeh a chu ken jong, video chu kahin sempi hintin na. Hiche video kahin semna chu ken kana sei thou tan a video a jong chun kithopina dinga video hi kihin sem a jong ahipon. Koi hile vang, angailu, alungset a, akithopi nom aum le, ihin kithopi thei u ahi, tia chu kana sei in na. Henge, ngai kipah um tah chun, mi thum le li chun kithopina jong ihin bol tauvin. Ama jong akipa ding katahsan in, ama thalhengin nachung cheh uva advance in ken kipa thu kaga sei in na. Chule comment hoilou ahin bol ho chun phaten ana ngai uvin lang. Comment khat na chun amin vang ga kisei da le. Tabanga kicheh mo deh dua interview bol ho hin kingah doh uvin ti khat jong ahung in na. Chuchu ga sei leng. Ken video chu nana vet lou lai le, phaten ana ve pha kit in lang na. Hindi pao chu ken alangkhat in sei in, katho thei nan, ahinla, hoimo deh dua kaga tho sanga chun, aman jong eipao chu ahemo pon, eipao va chun ken ga dong ing katin, aman ahin donbut thei dan dan in donbut tante, tia chu kana sei in, kana dong in ahile, aman jong, ahin sei in. Hiche ahin sei jong chu ken hethem hih kha khau vinate katina jal a chun ken jong kahet kha eipao va chun kahin sei kit in na, hiche chunga jong chu, hitabanga chu comment jong hung nalai ahi na. Akhoh poi alangkhat a sia, nahetthem lou jeh a chu nangin nang nahin sei hintin. Ken nang chu, hitabang comment nahin bol jeh a chu video kahin sem khum in jong ana gel hih in lang na. Mo an ihetthem louna pao chu, ga hethem ute, tia chu video hi kahin sem ahi in. Ana gel se pou tin, koima jong ana lunghang pou tin na. Chule, eiho hi thil khat ibol uva ahile, kiseiset, ga kipachat sanga chu ga seiset ding na. Ti hi aum jin, alangkhat a sei a. Kithukhom leu hen ibonchauva hin kithukhom utin kisupport jong leu hen mi jong iphah jou lou lai diu ahi. Hiche mala a chu khat in thil khat ahin bol a ahile ga seiset ding, ga dempeh ding na ti ihiuvin. Hiche ho hi lungset tah in pailhau tin, kisupport tou te tia, avel a iga kitep kit u hintin. Hiche in kithopina ho chu, alang, video ken jong kaga pehdoh nikho teng le, video kahin sem ding ahin. Ajeh chu tulai hi thil khat ibol a ahile approve angai teitei in na. Approve bei a chu imacha chu nei tahsan le louvin ati tia vang chu kasei ahipoi na. Approve ngai ahin, chujeh a chu ken jong approve na a chu video hi kahin sem kit ding ahi ti jong chu, phat masa iga kihetsah kit u hintin. Comment ahoilou hin bol ho chun lungset tah in ana lunghang hih uvin na. Ken nanghon tabang nahin bol jeh uva chu video kahin sem khum in jong gel pou tin. Mo a khat le khat ihetthem louna ho chu kihetthem ute tia chu video hi kahin sem ahi in. Koimacha jong, koimacha ga suhna a chu video hi kihin sem ahipoi ti chu achaina pen a kahin sei hin ti o.